Bahar geldi. Çiğdemler bitmiş artık. Baksana, çiğdemler bitmiş. Ekinler büyüyor. Ekinler de büyüyor. Doğa dersen, bak şu karşıki dağlarda kar var. 30-40 kilometre ileride köyler görünüyor. Dağlar görünüyor. Hep karlı oralar. Ne güzel. İlkbaharın müjdecisi. Çiğdemler. Taşa bak. Nasıl bir taş? Pembe gibi. Pembe renkte. Çiçek dalında daha güzel. Çiğdemler. Koparmamak lazım. Gökkuşağı gibi renkli renkli taşlar var. Bu taş nasıl böyle ya? Şu taşa bak. Cam gibi böyle, cam. Niye güzel? Cam gibi bir taş. Ne güzel. Bir tane ağaçtan yüzlerce oluşmuş. Yüzlerce bitmiş. Başarı budur. Yüzlerce kök oluşmuş. Bir tane ağaçtan. Bir kristal taş daha var burada. Kuş seslerini duyabiliyoruz, değil mi? Çiğdemler.
Beyaz sarmaşıklar. Beyaz sarmaşıklar. Yüzlerce. Bir ağaçtan yüzlerce olmuş. Bir ağaçtan yüzlerce olmuş. Görüyorsunuz değil mi hocam? Şuna bak. Başarı budur işte. Ne güzel. Kiren ağacı. Şu güzelliğe bak. Yüzlerce ağaç var. Güzellik. Böğürtleyen var. Bak böğürtleyen ağaçlar şunlar. Geçen senedekilerin dallarında duruyor bak.